Абас иҟан иацы, абас иҟалеит иахьа. Ақәа иаӡәӡәаз акәицқәа ирылиааит ҿыц еиҭеиз ацәыргақәҵатә зал хада. Еиқәырхоуп акультуратә баҟа. Аҭӡамцқәа ирбахьоу ахлымӡаахра уи агәы иҭаҵәахны, маҭәа ҿыцла ҽеилаҳәаны, шьапымшла арахь имҩахыҵуа зегьы иреиҽырбо ауаа днакылоит. Зегь реиҳа гәыхыҭхыҭра зцу аус ацаха ҟаԥшь ахҵәара рнапы ианырҵеит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делбеи Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахантәаҩы Витали Џьениеи. Имҩаԥгаз зеиԥш ыҟам аусура иалҵшәаны уаҳа назҭахым хыбрахеит. Ауадақәа зегьы ҳаамҭазтәи атехникатә стандартқәа рыла еиқәыршәоуп, аҳауа ахылаԥшра амоуп, арлашареи ашәарҭадареи қәцаракуп. Рхыԥхьаӡара еиҳахеит ацәыргақәҵатә залқәа, уаанӡа актәи аихагыла мацараҿ иҟазгьы уажәы аҩбатәи аихагылаҿгьы еиҿкаауп. Иҟоуп аҵәахырҭақәа ҩба, Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла иатәу. Уаҟа ирҵәахлоит азал ҳамҭас иарҭало асахьақәа. Убас асахьаҭыхыҩ Леуарса Быҭәба иусумҭа «Абрыскьыл» раԥхьатәи ҳамҭахеит. Уи ҳамҭас иаиҭеит азал аартра мышк шагыз ҳтәыла иаҭааны иҟаз Сергеи Кириенко. Неравнодушные люди, работники Центрального выставочного зала, друзья по ремеслу, все стали отзываться о том, что чем же можно помочь республике, попавшей в такую ситуацию. Это же очень важно, когда исчезает наследие. И тогда на помощь пришли очень многие. И коллеги из Российской Федерации, реставраторы, обычные простые граждане, которые спасали картины в день пожара. И сегодня очень важный день, когда мы открываем двери этого нового зала, дома художников. И сегодня на первом этаже великолепную экскурсию нам провели. И я рассчитываю, что очень-очень многие наши граждане обязательно получат доступ к обозрению нашего великолепного мастерства, мастерства наших художников. Хочу и от имени руководства страны, и от себя хочу поблагодарить тех, кто занимался реставрацией этого великолепного здания. Шықәсык инареиҳаны араҟа аусмҩаԥгатәқәа цон. Убри аҟнытә иахьа иаҳҳәар ҳалшоит, ашәқәа аатит, аремонти ареконструкциеи иадҳәалаз аусумҭақәа зегьы хыркәшоуп ҳәа. Февраль мзазы араҟа даҳҭааит Сергеи Владиленович Кириенко. Ари обиект аҿы ахыб мацара акәын иҟаз. Убасҟан данаҳҭаа, данахәаԥш, ирҳәеит дара афинанстә цхыраара шыҟарҵо ари обиект аиҭашьақәыргылараз. Хаҭала ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны Ахадареи Урыстәыла Ахадареи абас иҟарҵаз ацхырааразы. Иара иҳәеит, шаҟа ибзиахоз абри Аԥсны Урыстәылатәи амузеиқәа рҵәахырҭақәа рҿы иҟоу аусумҭақәа Аԥсны темала иадҳәало Аԥсныҟа иаагазар ҳәа. Аха ҳара иаҳдыруеит, абас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵақәа ҩба-хԥа шықәса аҭахуп аидгылара. Фымз ҵит, ишыжәбо еиԥш, ари ацәыргақәҵа Аԥсныҟа иааит. Ҳара ҳзы ари аҭоурых, Аԥсны аҟазара аҭоурых аҿы раԥхьаӡа акәны абас еиԥш Аԥсны имҩаԥысуеит. Абриаҟара зыҩаӡара ҳараку Урыстәылатәи афедералтә музеиқәа рыҟнытә ацәыргақәҵа. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хада аартра алыршахеит Аԥсны аиҳабыра иҟанаҵаз адгылареи Урыстәыла иазунажьыз афинанстә цхыраареи ирыбзоураны. Зыҩаӡара ҳараку аҭыхымҭа адкыларазы шьҭарнахыс ацәыргақәҵатә зал алшара амоуп. Азал аартра аҳаҭыр азы актәи аихагылаҿы Урыстәылатәи асахьаҭыхыҩцәа еицырдыруа русумҭақәа ӡырган. Рцәыргақәҵагьы Мрагыларатәи ажәҩан аҵаҟа ҳәа хыс ишьҭнахит. Урыстәылатәи афедералтә музеи аҟынтәи иаашьҭыз аусумҭақәа еигәырӷьаны ауаа лымкаала акраамҭа иҭҵаауа иахәаԥшуан. Ари аҩызаҵәҟьа ҳазыԥшӡамызт, сара сгәгьы иаанагомызт Шервашиӡе иусумҭақәа иаҳдырбап, ҳаицәырыргоит ҳәагьы. Зынӡа ҳамҭас иҳарҭаргьы даара сеигәырӷьон иаҳагьы. Аремонт акәзаргьы иҟарҵаз, заанаҵ иҟаҵаз зегьы иаҳагьы еиӷьын, ҳара ҳусумҭақәагьы Аԥснытәи ҳсахьаҭыхыҩцәа еицәангьы иҟаӡагәышьамызт, аҳа, анапы рыгын. Даара ибзиоуп, хахь акәзаргьы, аҩбатәи ахагылаҿы иҟоугьы даара сеигәырӷьеит ҳҿар. Иахьа иҵагылаз угәы имаахәар залшаӡом. Ҳара ҳсахьаҭыхыҩцәа зынӡа аӡәгьы еицәангьы иҟаӡам, Ус лассы-лассы ацәыргақәҵақәа рызцәыргаларазҭгьы, Аԥсны анҭыҵгьы, иҵегьы еиҳангьы ҳаԥсуара, Ҳаԥсныгьы рдыруан, ҳаԥсуарагьы рдыруан, ҳсахьаҭыхҩцәагьы аӡәымкәа-ҩыџьамкәа ишҳамоу адунеи иадыруан. Аҩбатәи аихагылаҿы ҿыц ацәыргақәҵатә зал ахьацлаз ахыбра аартра амш аҽны ицәырган аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа. Ԥшшәылеи сахьалеи еиԥшым аусумҭақәа ахәаԥшцәа иҭырҵаауан, ирылазҵеит асахьаҭыхыҩцәа абриаҟара аҟазара ҳәа. Ари аҭыхымҭа Ӡиӡариа Адгәыр иусумҭоуп. Абригьы абрагьы икнаҳауп. Абас аусумҭа даара исгәаԥхоит сара, уи исгәаԥхоижьҭеи акыр ҵуеит Адгәыр Ӡиӡариа иусумҭақәа. Адунеи хынӡанаӡааӡо иусумҭа ихнаугылогьы ԥхашьо ыҟаӡам. Асахьаҭыхцәа дуқәа ирывагылоу усумҭоуп. Енагь срыхәаԥшуеит, енагь ҿыц иҟаиҵо сахәаԥшуеит. Ҳара ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсынраҿы ас иҟоу асахьаҭыхцәа маҷуп. Аҵаулара ду амоуп, аҵаулара. Даара уархәыцуеит. Раԥхьаӡа акәны ауарацәа рышҟа зусумҭа ӡырызгаз иоуп Леон иорден занашьоу Ахра Гәыланӡиа. Уи ахырхарҭала аҵара иҵон аибашьра иалагаанӡа Ленинград. Уи нахыс 30 шықәса ашәыгақәа дрызхьаԥшуамызт. Идгылаз ауаа аныҟала, ҩаԥхьа ари аус дазыхынҳәырц иӡбеит. 15 усумҭа раҟара инапы иҵиххьеит. Аԥсабара дазышәаҳәоит. Хымԥада, аветеран иусумҭаҿы аибашьра атемагьы аарԥшуп. Бесик ҳәа Ашәба сахьаҭыхҩуп иаргьы. Убригьы есымша угәы каумыжьын абас шәаалцароуп ҳәа. Ну, ажурналқәа сзааигоит, ашәҟәқәа сзааигоит. Иара аԥсуа сахьаҭыхцәа рхеилакгьы далоуп. Асҭик ҳәа ду аԥсаӡба, бзиа ишубо здыруеит, ԥхыӡ ишубо саҳахьеит, иҳәеит, суцхраауеит. Уалага, суҳәоит, иҳәан, абас са снапы сыркит. Ну, шықәсыки бжаки аараӡуеит саҿуижьҭеи, исзеиҭаҳәаӡом, уи аԥсыршьагара акәӡам. Уи адунеи аԥсабараҿ уҟоуп, аԥсабареи уареи шәеицәажәо. Уи адагьы абри аибашьра атемагь сымоуп, ԥшьба-хәба сахьа аиҷкәынцәа реибашьра ҳазлахәыз зегьы, уигь сымоуп, уигь аамҭак ҟалап нас ианкнаҳҳауа. Ауаҩы иҭихуа иҩны иргылан, уи егьиаԥсам, ауаҩы иҭихуа ажәлар ирбароуп, ажәлар изгәаԥхо игәы шьҭнахроуп, ауаҩы иԥсы инаршьароуп. Акультуратә баҟа иаҵанакуа ахыбра уаанӡа азалқәа зегьы еилаҵаны 400 ԥшьыркса метр ыҟазҭгьы, уажәы иҟоуп 600. Уи иалнаршоит зымҽхак ҭбаау, зыҩаӡара ҳараку ацәыргақәҵақәа зныкала еихшаны рымҩаԥгара. Аԥхьаҟа шәызхәаԥшлаша рацәахоит, шәыбла иабараны иҟоу ацәыргақәҵақәа еиҭаҳәашьа шәымамкәа иааҟалоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.